Rupsing Rongpi pu abangphu aphan Nailalung TVDC chairman arpu kepekpondet aputhak Mentu neta kroidun thekthe pusi Rongpi arong asar pen kepachini. Nomati MAC constituency along TVDC chairman kehok alo kepajirpon. Nihang Donsuri KSS Zonal Committee atum pen Tirikam Amei sengpon tanglo. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu Paipai niphai 16 2026 arni Lumbajong constituency kaparlo Nailalung ahavar Sarthe Phangcho, Khijurbon Tamulbari lapen Bikul Sangma la Rongphli arong asar atum pen pherangke amei along pen kaningje ke inut non hetjong ningkan kethom phli-isi dolang Bithilangso Rongkimi nangkedo Rupsing Rongpi pu abangphu rong asar puta apun choklim kalilang lapen te voter ID pen chenglok documents ason anke avelang abangphu setame alangliphan KAAC pen kepanong Traditional Village Development Committee Nailalung TVDC apharman chairman anghoi kipipondet ke ningduklo. Lapen te Mentu neta chekroidunde pusi Rongphli arong asar atum pen lamthe chepaklangponlo. Athe Sarthe Phangcho arong asar Khiram Phangcho pen kethanpon ateng ke alanglitum ke ningkan phokep sose rong chokimdet penta kedobon ta non abang ke ha non hetjong kevang rong asar puta apun kali aphan TVDC chairman kepekpondet abang ke ningduklo lapen ning ta ingsamse puta lamthe chepaklangpon. Lasi prapjin pen alangliphan so chairman arpu pen hek nangji pusi KAAC kechari kethe kiding atum aphan rong asar Khiram Phangcho, rong asar Sadhin Hojai, rong asar Subhas Naiding, rong asar Bikul Sangma atum pen pherangke athengno kachiningri pen lamthe chepaklangponthu. Sarthe Phangcho arong along, Bu Khiram Phangcho lapen Pu Tamulbari Gaonbura arong asar Subhas Naiding lapen lapu Khijurbon arong asar, Sadhin Hojai lapen Bikul Sangma arong gaonbura Bikul Sangma alangli malo. Alanglitum pen pini nanglitum, aphan pherangke amei nangkehang nangkok labang ke aphrangsi hathepi abang ke lalo, Sarthe Phangcho Nailalung TVDC labangso aputhak alamthe si pini dak rong asar atum pen nelitum nangtum aphan pherangke amei nanghangponlo. Labangso athepi abang ke nelitum TVDC along, labangso TVDC along chairman kepekpon ning kangsamsi aputhak si pini nangtum aphan pherangke amei nanghangponlo. Lasi labangso pherangke amei along kopi pusi nelitum laso TVDC aning kangsamse ma, chairman aning kangsamse ma pu labangso aputhak abang kecheng pen kejut abang ke nelitum lapu rong asar abang kedo alanglitum si kecheng pen kejut aphan. Mei kepha alamthe ke lapulo, jitu Sarthe Phangcho arong ke TVDC ke laso chairman, president arpu kebakpon. Laso ning kangsamse aputhak ke pulo. Alangli hero mata kasarsa asonsi manlo. Alangli abang ke non het si dak kevang la. Nangpen alangli Dhansiri homosti mundi Dordali si do. Rak kedo prai ningkan kethom phli si dolang. Konsita Karbi lo pusi nelitum ta do aram nanglo. Sita halaso akam abang alang gaonbura pusita nelitum sorkari gaonbura alongsi pihor chipi-em chok. Nelitum sorkar along, government along, kene government along nelitum tax nangpipo pu alam chelang. Karbi atum ke nim rokom do, alangsi chomasar nai pute mo associate anta chomasar manji. Halaso Karbi aniyom abang ke keklem plelang. Lasi dak nelitum Ninelung ahavar nelitum dak Garo arong do, Garo Bukul Garo pu arong do, pen Khijurbon do, Tamulbari do, pen dak Sarthe Phangcho an nelitum. Ladak la nelitum Dimasa pen Karbi la nelitum rong thom abang ke pini an pen ningkan phokep ke parlo. Pu-et pulote nelitum dak ke neli, dak neli thekdunlo pen neli pu alongle choklemdun. 1972 aningkan pensi dak patta kelong. Pulote neli arta anlo, dak arong dupa anlo. Halaso arong nangchiki, Sarthe Phangcho arong pu arong chiki ke ladak Ko-an aningkan bade neli ta ladak si neli mang athek neli arta ta madu ta chinilo, neli hoke kepar alo. Seta non alangli abangke, lason abangke. Alangli abang lason abang ke. Alangli Rupsing Rongpi abang, alangli son abang rongkledet. Lasi ning tu kalam dokoklo, okor neli chot kali, neli dak Sarthe Phangcho arong gaonbura chot kali, alanglitum pu Dimasa Tamulbari Subhas Naiding ta aning aduk do sonlo, lapen pu Khijirbon Sadhin Hoja gaonbura ta aduk do holo, aning aduk dokok sonlo, pen dak Ninalum Garugaon Bokul Sangma arong agaonbura ta aning aduk do holo. Lasi laso chairman artu abangke ilitum madu along ta, madu ta kroidunde, ilitum rong phli ke chikroidunde lapensi, si appointment pidet pulote ilitum chedam thuji, ilitum non akha ilitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alongsi ilitum akha bomlo, ilitum tovar chelangji, ta ilitum to, ilitum mako laso akam chali ilitum ko sir along ta dam nangji, ilitum ke la Doctor Tuliram Ronghang kata ilitum chelangji, ilitum laso neli Village Council along nelitum chingvai pensi nelitum list pilo, kita la non neli ketheklong abangke amen prek da. Lasi non neli ata ning dolo, neli kita dolo, nelitum bangke agaonbura ta neli tok kon tu pini. Nelitum bangke ma. আজি এই TBDC চেয়াৰমেনৰ উপলক্ষে আমাৰ এই আঁচনিটো সভাটো বহিছোঁ। দেখা পালোঁ যে লিষ্ট মতেতো যিবিলাক chairman, TBDC chairman হ'ব লাগে, এইবিলাকৰ নাম নোহোৱাকে বেলেগৰ নামহে ওলাইছে বুলি অলপ দেখা পালোঁ। গতিকে মহোদয়, আমাৰ এইটো জনী টিমুং, আমাৰ MAC আৰু আমাৰ ডাঙৰীয়া তুলিৰাম ৰংহাং দে জানিবলৈকে আমি অলপ কথাষাৰ বুজা আৰু শুনা হিচাপত অনুৰোধ জনাম। আমাৰ chairman, BDC chairman নহয়, এইটো TBDC, traditional village council চেয়াৰমেনটো কিৰাম পঞ্চুকে আমি সৰ্বোত্তম বুলি ভাল দেখা পালোঁ। গতিকে কিৰাম পঞ্চুকে চেয়াৰমেন দিবলৈ আমালোকৰ মনত বেছি আশা কৰিছোঁ। Jining era ha, seng lamanang, seng gotong ba, lapu lapu ha, 1952, gotong seng raji kai dong ba, eko kong sen lo jang, Khijirbon, eko buran, eko area. Boja da jing Dimasa, nela ibu era la, nolai biri, nung ba, nolai biri, nolai ba, nung ba, jang jing, jining raji kai dong dada, ko doa nanglai, nanglai, jing please, konsen ko, jang nanglai, dada, masih kamu, Kumai phei ban dara ha, ven ko li jab ka do chairman dara, sebe ke chairman dara ha, ole buke jare ne, please konsen jare ne, siwa ni ko nanglai ka nanglai ka. Ko nanglai da, nanglai da la, Michael Seng ka la ko doa, o kadai subung ke mai ma, sita khlai do. Ko kadai subung la jong la ri tia, bu la ma di tham ma di bri ning nula ning khaba ko. Ko jing na kampra ko thong mit tia ko. Yang bede, bu su kampra mai sure. Odi yang buke a, hamjoya ra, hamjoya ban khlai jing, odi. Ka meeting thamlai ba. Ode ko ibu jing, ibu phangso, phangso kampra kheram ning. Ko kampra la chairman mai manang do. Jing, mane jing nam giri, khormo giri, dum kholai bula se, ko jing de ke mojur ga ko. Sa la jing la, ibu ibu la nolai, nolai la lau kha, nang, barang dong ya ba. Maka jing ni riphalai ba, riphalai, riphalai. Enggak, enggak, enggak. Ya, kumu. La belek council, si nanglai ka, mang, mai, mai, mai ka, mang la, mai dan la, jabu ka, ta nai ra jing la, nolai, Kejribon, Tanubari, Khakhau, Phangcho nolai, Karo nolai, ole sinik dongba. Kejam la, butula akai sa phaya ba. Dek kinam ni. Rupsing Rongphin chabla, mana dundila long ba ne, bla donsir homosin sungse bla. Donsir jing la, erani lama jong sung ning, sep jing la mai manang ba. Lama jong sung mai la da bo ha. Donsir homosin sung, era bide mai phek bure. Ore ba jing la, jajau ya. Jini Khiram Phangcho ne mai manang do. Pune jini jingdi riphu ya. Puli buni ridu, chela jingla gadain sebla, long long ya ko phai ba ning. Akai se phai ba bude, rija ba se rong mo bude. Jingla menang kedam rong ya ba. Jingla Khiram Phangcho Phangcho nulai dang bare, Khiram jingla kedam rang dong ya ba subong. Akai se phai ba bula. Bula akai se phai ba buni, village chairman ri ma jeng. Ore pan buni chairman ria. Chera jang na, era mang ili chini karawa tam ladu. Tu thai. Lakha 16 Nomati MAC constituency Karbi Rong Asar Amei atum aphan ok hereng Indrosing Enghi amaro along Paipai niphai 16 arni bang 90 abangphu atum aphan TVDC chairman kehok alo kepajirpon. Bangso TVDC chairman kehok alo kepajirpon amei along Nomati VDC chairman Britain Mahila pen kecharipon amei along Nomati KRAA ameiphu Kanak Chandra Timung pensi alohi kepachini apor enpon. Mei along KRAA Central Committee chunbang Rupen Hanse ahin pen KAAC CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang henlo Karbi Rong Asar Amei atum akemang kepachunpon lapen kangthurpon abangphu lo pusi ningjeponsi ansose rong asar atum keklem kedam kedo-an along kaike nangkacherapdunverji pu ning chethepon. Halapu Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti ahin pen kaningjepon ke Nomati angkang along TVDC Chairman kehok alo kelongpon lake rong asar ahokpet atum aphansi pi pajirponlo. Lapen thangnat kecharvo asai avepin pen mesen pen pi pajirpon longlo pusi pachinipon. Mei along manpeng alohi TDC Chairman Pradip Ingti, KRAA Central Committee chunbang Rupen Hanse, VDC Chairman Britain Mahela, Nomati Mondol ameiphu Mensing Tisso chunbang Rakesh Kamprey pen chenglok ahavar tin pen kevang rong asar atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Pini Nomati ahavar Karbi Rong Asar Amei atum aphan non charibom government, Tuliram Ronghang ma government mate Team Karbi Anglong government atum pini TVDC mate Traditional Village Committee, Development Committee labangso kehok alo keron labangso amei along nanglitum puthot ansose pachethangponji aphan kevang apot nanglitum birta chetak atum aphan nangtum aphan chorolo. Lapen ke pini labangso alo, kehok alo keron ke Karbi Rong Asar atum ajir dingklui pen ningkan 90 akachesong pini angthek lasi pini abangke ning karong arnilo. Ahok lo mahejong chairman sir ningje kedamtang a government atum si labangso akam keklem nangji apotlo sitame klemkledet lapen ako nelitum rong asar atum aphan sitame halabangso ahut 17 aphrang ke nelitum aphan rong asar pu nelitum aphan nanghok hepin pen non asong dokok pen baha keme pini Team Karbi Anglong non kacharibom Karbi Anglong atum, Karbi Anglong District Council charibom Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang akhai alangli ning karong, ning kangsam pen nelitum aphan labangso Karbi Rong Asar atum akachesong amo an nangkepaplengpi labangke pini mo mo sitame sining longle ruletik sitame purkimo along dopo labangke je Karbi Rong Asar atum aphan kangthurpon ke Tuliram Ronghang akai si alang CM kecho ahut aosi labangso rong asar atum ajakong pachelonglo pu abangke mo pirthe kangtang mo susu arni sitame alangli nong namsi dopo pen Team Karbi Anglong atum si anong nam dopo lapen ansose rong asar atum sitame la ansose jakong kachelong nangji dopiklang, lasi laso ajakong pachelongji pulo tangte rong asar atum, Karbi rong asar atum ning isi ke, ning isi ingthin isi kedo, labang halo jasemetpet, mane rong asar atum kamatha nangji. Non pini chairman ethekdun longlo, ethekdun longle, lake chairman ke anuttin kelong-et-elo. Lasi chelarvoi an cholo abangke. Ningkan non abangke ethok lang, ethok ahut chiklo jon pho do ne chiklo jon throk pone, la chiklo jon pho jon throk chodo tangte ako mo full fledged ahut chelar ako full fledged sitame lake aningkanvan rong pho rong throk asar atum sitame chelarvor longji. Lasi ning oi-epin pen labangso ansose kam rong rup kapachingthur akam aphan ansose keklem ponji aphansi kadokave sar korte rup korte rong asar rup asar atum ta neli ning aklong pen chiningrisi, neli aram pe la-an Karbi rong asar atum kamunthi dunlok pensi atumi koson ho latum ke, Karbi Indigenous Youth Council pu atum kachingvai along abang phurkimo along ha 14th century pen abang ingthumlo, ingthum pen langdamlo je Karbi atum, indigenous Karbi atum mate aron barim atum ke hako pen ta lake nim amen ave. Lasi jongsi nim amen doji pute son chili sai abangke aji svet akhei su pen jongsi labangso nim ajoine pen chili thura mo, jongsi laso ajoine pen ako nangvir thuna. Lapotsi non abangke labangso nim amen chi-irji pulo tangte ning isivet pen dora Karbi la indigenous atum an mate khei barim atum an mate aron barim atum an abang ning isivet dora kachingvai pen isi aron thik nangsi pen non amat abangke komane ahemphu jim atum mane Honghari jim pu atum sitame latum chethapdun aling sita nonke accept un-e. Bang central atum latum abangke hadak amendment un-e. Labangke ilitum Karbi akhei atum ke kheiso pen ako akhei mata North East pangrumpet pen ta lakh kep anta avelang. Lasi la lakh abangke akuti si ke, akuti atum aphan si non pini alangtum abangke identity pi, sitame pini itum ke akuti abangke apiram lo lakh kep anta ledundelang. Laso ajoine si pini ilitum laso alam abangke jonghe le ilitum laso Hemphu jim nangji, komane Honghari nangji pusitame labangke bang accept thekthe, lasi ilitum abang mong chili. Dak Okereng Indro Singh Enghi Indoor Stadium along PVDC chairman atum aphan appointment distribution labangso asai along abangke 19 a TVDC aphan pini kehok pon alo pajir ponlo. Kedamtang CM sir pen dak ahomosti inut aphan abangke CM sir pensi pajir ponlo. Lasi pini labangso asai kedeng pon abangke EM Ritesh Enghi sir nangkapinkhat atengsi nelitum dak nangpale pen kadokave rong asar abasapi atum chetong rapsar pen pini Nomati angkang do-an la 19 person abangphu aphan abangke chairman laso kehok alo abang pajir ponlo. Lasi dak abangke thang chihili saiji thang alam avelo, athema gaonbura atumsi kadokave ta longlo, dak ke komane gaonbura kalidet abangphu si chairman lapuson kelongdunpo abangphu ke dak ke avepinlo. Lasi kadokave ta gaonbura atumsi chairman ta longlo, members atum sitame gaonbura atumsi dolo, gaonburi mate rong abasapi latumsi member ta inut inut dodun longlo, so-arlo penta. Lasi labangso amei along abangke mesen pen pachun pon longlo. Aphrangsi kachoro nangji abang lahelo, CM sir Doctor Tuliram Ronghang, anpar sitame Rongkhang MLA lo, alangli kadokave langle arvi langle ar-e langle labangso keklem pon kachepaduk, labangso kachepaduk ajoine si pini abangke labangso chairman kehok alo sitame pajir pon longlo. Paipai niphai 16, 2026 arni adap porphai 11 ra chitim apor Sangti Hidia Hithi along non nangkeleji 34 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Nihangdon Suri Kese Zonal Committee mesen pen ketalon ponji aphan tirikam amei keseng pon. Samson Timung Maiphu Nihangdon Suri Kese Zonal pen kechari pon along Dilip Ingti chunbang ahin pen alohi kepachini lapen mei kepha lamthe jai pon. Ingdeng 34 Riso Nimso Rong Aje Nihangdon Suri Kese along mesen pen kepachun ponji aphan pura tirikam President KAAC EM Sangpi Kadom Terangpi aphan sipek ponlo. VP Dukaram Singnar, VP Milika Hansepi, Secretary Dilip Rongphar, Assistant Secretary Nasing Ronghang, Assistant Secretary Bida Terang, Finance along Convener KAAC EM Sangpi Kadom Terangpi, Co-Convener Silarson Rongpi, Sunaram Singnar, Office Secretary Brilliant Terang lapen Dhoniram Rongphar atum aphan chedon sar pen anghoi pek pon tanglo. Tirikam amei keseng pon along KSS tiripi amei pen nangkachetoidun Harmony Bey, Mongol Sing Killing lapen ari sangho atum chetongdun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. 34 Havar Rong Aje apharman ladak mesen pen sengpon long lapen te Karbi Cultural Society la tiripi amei pen sengpon nangji lapen anparta penang apharman ma isi KTPC keklem pon nangji ma hala sitame nangpingkhat dolo, lasi alangli sitame short pen don kisi kedang pon. Kechengsi ke lalo, ilitum non abangke akai keme nangkelap bom tanglo, itum anuttin sitame keklem kedam. Mate anuttin sitame busy tik, laso apotsi ilitum jutang apharman sitame itum kehor pon klem pon nangji pensi, ilitum non abangke punctuality mate apor abang kehor tik nangji. Ekdom la sai angdeng mate la itum havar residential ahut sitame keklem pon sitame itum sai angdeng sitame apor aphan klem mate ilitum ingsamjin pen keklem pon nangji labang sitame nangtum than nangji. Laso ateng pen ta alanglitum tame non isi pon pu alangtum tame lam chak nangtum lo lapen anparta ilitum la cleanliness mate la kapangthir. Ji, kedamtang apor lahai sitame dolo sitame keneng abangke ilitum un-an pen abang la kapangthir abang havar tin sitame itum la kapangthir pon abang sitame itum klem pon nangji. Itum Tirikli Amei pen tame nangtum than lo, laso ateng sitame dak nangthanlo. Lapen te non kenangsot nai abangke lalo, drug awareness abang. Pi apot ma pulote non itum a-generation abang krek tik anlo, drug di kahi nangkai to komat atum tik. Lasi laso abang tame arni tin sitame la havar residential rong adi sitame arni tin sitame laso abang itum havar tin sitame laso abang awareness abang kepon nangji pusi hadak kan nangtum than dun. Lapen anparta non prapjin pen ladak kedamtang apor sitame laso abang paklang ponlo mate pangdak ponlo, la Hambi aklam di, Hambi aklam sitame havar tin sitame non prapjin pen long ponpo, lapen anparta non kelang kelang arjoi 30 arni abangke Karbi Cultural Society 50 angdeng mate la Golden Jubilee labangso kachalon pon abang sitame non la havar residential rong adi ahut si talon ponpo mate chisi ponpo. Laso abang sitame la havar amei tin atum tame hadak pen nangpingthan dunsi neli sitame ladak havar ladak amei tin kongsi ban amei atum aphan sitame neli than ponlo lapen alanglitum tame laso atengsi chisi ponpo pusi alanglitum tame non lam chak nangtum. Lahelo, lasi pini abangke dak pini kam amei kecheng meeting an, lapen ingsamjin pensi amei abang cheng ponlo. Labang lapen te non ilitum Karbi Anglong sitame asap kaprek abang dolo, non ke ason tin asai along tame kachepate. Lapusonsi ilitum kepon longlo, kepon ma pulote havar amei kecheng sitame non abangke an ma kepra. Lasonlo, lasonsi kedamtang apor abangke keneng apharman abangke Arnam aphan pipisi kechengsi havar amei abangke cheng ponlo, laso pen borjan non dak abangke Nihang Donsuri abangke keformlo. Lasi laso abang kachepate sitame itum akenangsot. Lason dak thaksi promo pen neli than ponlo, Tirikli Amei pen nangthan dun, discipline pen chenglok punctuality lapen cleanliness sitame itum lason chepate ponlo pulote itum ansi Nihang Rong Aje aphan tame mesen tu si neli lo. Lasi neli lama lam dei lo si. Bye bye. Havar Karbi Riso Rong Aje mesen me-et pen kepachun ponji aphan labangso tirikam amei kecheng pon along meiphu lapen chunbang kepek pon lalo, nelitum langdamlo Nihang Donsuri angkang kosonsi mesen pen ingkang kring pen kosonsi pachun pon thekji ma, kedamtang ason kedamtang non kevang lang laso along tame itum mesen pen ingkang kring pachun ponji aphan pusi nelitum ning kethe nang Karbi Anglong Autonomous Council EM Changki Kadom Terangpi alangphansi meiphi anghoi itum tongpon-iklo lapen chunbang mate secretary alangli abangke Dilip Rongphar alangphansi tongpon-iklo lapen dun meiphu mate working president labang alangli Dakaram Sena lapen ke Minika Hansepi lapen secretary alangli abangke Nasing Ronghang lapen Bida Terang, finance abang lata Kadom Terangpi aphansi tongpon-iklo, convener, co-convener abangke Hilaton Rongpi lapen Honaram Sena, lapen office secretary abangke Dhoniram Rongphar lapen Vivian Terang. Lasi bang throksi bangsi pini abangke itum non office bearer si ingkoi pon-iklo, lasi non kevangji, ini thongker apri, havar Karbi Riso Rong Aje mesen me-et pen pachun pon abangke nangtum asin itum ahin pen ingkoi pon-iklo, pini kawan nang song. Paipai niphai 16, 2026 adap porphai 10 apor malom Hanjanglangso English High School along KAAC EM Sangpi Kadom Terangpi ningkan 41 mahang kethek arni pachetondunsi thengpi aklim ke-e pon. Labangso asai keklem kachepatirpi pon BJP Sarupathar Mondol Committee thengpi aklim e pondet pen puthot porphai 11 apor malom Sangpi Kadom Terangpi amethang ahem along ningkan 41 mahang kethek kechok ahim KAAC EM Sangpi Kadom Terangpi ingthan pon. Alanglilong kacherap kachetudun Sangpi Kadom Terangpi ahem asor Sarsing Timung lapen Hunaram Singnar, Selarson Rongpi, Kasang Beypi pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi alir alon pidun. KAAC EM Sangpi Kadom Terangpi ahin pen kadokave aphan kachoro pajirpon. Lapuson asai keklempon mate ning nangkeparongpon thek apot puta kachoro pajirpon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.